بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 2 nombor sobok. 2 nombor sobok, 2 nombor sobok. Afor lagai cíko. Afor lagai cíko, afor lagai cíko. 2 nombor sobok, kiyór sobok? Afor sobok. Kiyór sobok le? Lorar bútore uggúa afor asé, lorar bútore uggúa ki asé? Lorar mazé foóila sáñs zibá afor hoiyóre fora za, íbaré loiyóre lekíyum de, aijja íbaré lekí, aijja dóile íbaré loi fori saiyum de no. Añára cóo hóruf mazé afor lagaiyóre foriyum de. Ki goríyum de? Hoó hórufot? Añára cóo Ruáingga zubanor hézor hóruf mazé afor lagaiyóre ki goríyum? Foriyum. Afor lagailé hoilla abas óiye yián saiyum de né aziya? Tóile bekkúne saikka. A afor a. Ba afor ba. Bóuçor ikká saiba de. Pa afor pa. Ta afor ta. Tha afor tha. Ja afor ja. Ca afor ca. Há afor há. Ibá mazé duwá, dui mottor dui lilla gorí fori faribó. Uggúa de há ar uggúa de há. Ibá há afor há. Mane ibá mottor golattú así uggúa nokta wala há nalai dibo, ibá nang goríyore. Há afor há. Fa afor fa. Da afor da. Dha afor dha. Da de dha forok. Uggúa de da afor da, ar uggúa de dha afor dha. Uggúa da, mane zirere uddú ator mazé bazibo da, mane ar uggúa de zir bútore boni zaibo dha, mane ra afor ra. Ra afor ra. Za afor za. Sa afor sa. Ca afor ca. Ka afor ka. Ga afor ga. La afor la. Ma afor ma. Na afor na. Wa afor wa. Kinna wa afor wa. Ya afor ya. Kinna ya afor ya. Nga afor nga. Ya afor ya. Tóile mottor engori tuáñrattú hone zonottú fora foribó. Faribó de no? Bekkúne yad gorí faribó de no? In lekáiyo foribó, foráiyo foribó fottí zonottú. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 2 lombor sobok. 2 lombor sobok, 2 lombor sobok. A afor lagai a. A afor lagai a, a afor lagai a. A afor niki? Afor lagai a hoile kenda, toba afor en hoile kenda, afor lagai cíko en hoile ki hobi? Afor lagai cíko, afor lagai cíko. Cíko, afor lagai no hoi tuáñra zai. A afor a. Ba afor ba. Pa afor pa. Ta afor ta. Tha afor tha. Ja afor ja. Ca afor ca. Ha afor ha. Ha afor ha. Fa afor fa. Da afor da. Dha afor dha. Ra afor ra.